بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чуриялъул суннатал жал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана, каки чуриялъул ункъабилебги щуабилебги суннатаб жаласан бугин абун, кӀалдиб бехин босеги, гьединго мегӀерал жаниб бехин босеги. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана анкьабилеб каки чуриялъул суннатаб жо бугин абун, сахабго бетӀералда каки чурулев чияс масхӀ гьаби. Цо бутӀаялда масхӀ гьабизе тӀадаб бугин абуна нехеца, амма сахабго бетӀералда масхӀ гьабизе суннатаб бугила. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана анкьабилеб каки чуриялъул суннатаб жо бугин абун, загьиралдаги батӀиналдаги бетӀералда масхӀ гьабун хадуб кӀиябго гӀиналда масхӀ гьаби бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго микьабилеб каки чуриялъул суннатаб жойила. ودلك أعضاء وهو إمرار اليد عليها عقب ملاقاتها للماء. Микьабилеб каки чуриялъул суннатаб жо бугила, каки чуриялъул лугбазда тӀад кор тӀасан хъухьай, гьеб далк, кор тӀасан хъухьай абураб жо щиб жойин абунани, гьеб бугила, доб каки чуриялъул лугбузда тӀад инсанас кор тӀасан бихьинаби дагьа мерхьинги мерхьун. Гьединан лугби хъухьай бугила каки чурулев чияс жиндирго каки чуриялъул лугбал. Микьабилеб суннатаб жо, доб кида тӀасан кор хъухьалебин абунани, доб каки чуриялъул лугбузда, доб лугбузда хин дандчӀван хадусан чурилела, мисалалъе босун, канталсан дица чурулагун беччана гьаб коралда тӀаде хин, хин гьаб гъеж жинда абулеб лагалда тӀад щвараб мехалъ, гьеб лагалда хин данде чӀвараб мехалъ, гьеб мехалъ тӀасан кор бихьанхъизабизе суннатаб бугила. Щай гьеб суннатаб бугин абунани, خروجا من خلاف من أوجبه, гьеб каки чуриялъул лугбазда тӀад кор бихьинабизе дагьа мерхьинги мерхьун, тӀадаб бугин абурав имамасул хилафалдаса жив вахъине вукӀине, разногласиялдаса жив вахъине вукӀине, дов имамасул мазгьабалда жив каки чураравлъун вукӀине, гьев щивин абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалев вуго гьев имам Малик вугин абун. Имам Маликица каки чуриялъул лугбузда тӀасан кор бихьанхъизаби тӀадаб бугин абулела. Гьеле гьев имам Маликил мазгьабалъул хилафалдаса жив вахъине вукӀине, досул мазгьабалдаги жив цинги каки чураравлъун вукӀине, гьелъие суннатаб бугела каки чурулев чияс жиндирго каки чуриялъул лугбузда тӀасан кор бихьинабизе дагьа мерхьинги мерхьун. Хадусанги суннатаб жо бугин хъвалеб буго Зайнуддиница: وتخليل لحية كثة، والأفضل كونه بأصابع يمناه ومن أسفل مع تفريقها. Гьединго ичӀабилеб каки чуриялъул суннатаб жаласан бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, доб керчаб мегеж чияс, каки чурулев чияс бикь-бикьизаби бугила, цинги гьеб бикь-бикьизаби букӀинги хирияб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, мегеж бикь-бикьизаби, кванараб квералъул кищадалъун бикь-бикьизабиги цинги хирияб бугила. Гьединго хирияб бугила доб керчаб мегеж бикь-бикьизабулагун, кванараб квералъ бикьизабулгун, гъоркьанхун жинца доб бикь-бикьизабизе, тӀасан гьоркьо гуро, гъоркьанхун. Гьединго дол кищал жинца рикь-рикьизги гьарун, гьединаб куцалда керчаб мегеж бикь-бикьизабизеги суннатаб бугила. Гьеб кида суннатаб бугебин абунани, ИгӀанату ТӀалибиналда абулеб буго, Ибну ХӀажар абун Зайнуддинил мугӀалимасдасан бицун, гьеб бугила, цо нухалъ гьумер чуранхъа мегеж бикьизабилила килщадалъун, килщал рикь-рикьизе гьарун гьоркьан. КӀиабил нухалъ гьумер чурараб мехалъ каки чурарав чияс гьеб мехалъги бикь-бикьизабилила. Гьединан лъабго нухалъ гъоркьанхун, кванараб килщадалъун килщал рикь-рикьизе гьабун, керчаб мегеж бикьизабизеги суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبغرفة مستقلة للاتباع ويكره تركه. Доб мегеж, керчаб мегеж, нехеца абуна, кванараб квералъул килщадалъун бикьизабизе хирияб бугин абун. Гьединго гъоркьанхун гъоб мегеж, керчаб мегеж бикь-бикьизабизеги хирияб бугин абун. Гъос бикь-бикьизабилила доб керчаб мегеж гьумер чуриялъе босараб лъеца гореб, отдельно босизеги босун, жибго жиндаго чӀараб, отдельно хъа цӀураб жоги босун, додинан бикь-бикьизабун мегеж чурилила дос. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъуло. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вукӀанин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда жинца жиндирго хирияб мегеж бикъ-бикъизабулевлъун. Гьединан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло мегеж кванараб квералдалъун гъоркьанхун бикъ-бикъизабизе суннатаб бугила килщаги рикъ-рикъизе гьарун цоцазда дандеги къачӀогун. Гьеб керчаб мегеж бикъ-бикъизабичӀогун тезеги карагьатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتخليل أصابع اليدين بالتشبيك». Гьединго суннатаб бугила каки чурулев чиясе, жинца гъуждул кверал чурулеб мехалъ, жинца жиндирго кӀиябго квералъул килщал рикъ-рикъизаризе суннатаб бугила. Дол кӀиялго килщал нилъеца гьадинан цоцазда жанирги лъугьинарун чӀваркьизарулел гӀадинан, гьединан цоцазда жанире лъугьинарун, гьединаб куцалда рикъизаризе суннатаб бугила. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьединан цоцазда жанире лъугьинарун рикъизаричӀогун рукӀине хирияб бугин абун, дос дол рикъизарилила, кванараб квер чурулеб бугонани, гьаб квегӀаб квералъул килщазул жаниса рахъалдалъун, кванараб квералъул тӀасан рахъалъул килщал гьадинан рикъ-рикъизарулгун чурилила. Гьединго квегӀаб квер чурулеб бугонани, кванараб квералъул килщазул жаниса рахъалдалъун, квегӀаб квералъул килщазул тӀасияб рахъал гьединан рикъ-рикъизарулгун гьабизе хирияб бугин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго гьеб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб килща рикъизари тӀадаб букӀунила, рикъизарун гуронани гъобе жанибе лъин щолеб гьечӀонани каки чурулев чиясул, гьеб мехалъ тӀадаб бугила. РикъизаричӀогун щолел ругонани килщада жанибе лъин, гьоркьобе лъин, гьеб мехалъ суннатаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «والرجلين بأي كيفية كان، والأفضل أن يخللها من أسفل بخنصر يده اليسرى، مبتدئا بخنصر الرجل اليمنى ومختتما بخنصر اليسرى». Гъоб кӀиябго хӀатӀил килщалги рикъ-рикъизаризе суннатаб бугила гьакӀкӀазаризе, кинаб къагӀидалъ гъол рикъизарун ругонигицин. Гьединан рикъизаризе суннатал ругила хӀатӀил килщалги, амма хирияб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница каки чурулев чияс, жинца жиндирго хӀатӀазул килщал рикъизаризе, жиндир квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалдалъун кванараб хӀетӀеялъул гьитӀинаб килищалдасан байбихьун, хӀатӀил гъоркьанхун, жинца гъоркьанхун байбихьилила хӀатӀил кванараб хӀетӀеялъул гьитӀинаб килищалдасан байбихьила квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалъ дол килщал рикъизаризе. Гьадинан кӀудияб килищалде рикъизарулгун жив вачӀинила, жинца дол хӀатӀал чуриги тӀобазабилила рикъизарулагун, жинца гъоб рикъизаби тӀобазабилила квегӀаб хӀатӀил гьитӀинаб килищалдалъун гъодинан. Кванараб хӀатӀил гьитӀинаб килищ бикъизабулгун вачӀина гъов кӀудияб килищалде, квегӀаб хӀатӀилги кӀудияб килищалдасан бикъизабила гъоркьанхун гьитӀинаб килищалде, гьединан жинца рикъ-рикъизари хӀатӀил килщал тӀобазабун гьединан вачӀинила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإطالة الغرة بأن يغسل مع الوجه مقدم رأسه وأذنيه وصفحتي عنقه». Гьединго каки чуриялъул суннаталдасан буго, жинца каки чурулев чияс гъуррат жинца халат гьабизе. Гъуррат щиб жойин абунани, гьеб кколела гьумералъул хъахӀлъи, ай, гьумералъул, нехеца абураб тӀадаб жоялдаса тӀадехун цӀикӀкӀун чуризеги суннатаб бугила. Кин гьеб цӀикӀкӀун гъуррат абураб жо гьумералъул хъахӀлъи жинца халат гьабун кин чурулебин абунани, Зайнуддиница гьебги баян гьабулеб буго, каки чурулев чияс жинца гьумер чуругун цадахъ чури бугела жиндир бетӀералъул цебесеб бетӀер. Нехеца абуна гьумер чуризе тӀадаб бугин абун, каки чуриялъул фаризаялдасан гьеб кколин абун. Гьанже гьеб гьумер чурулаго каки чурулев чияс жинца чурилила цебесеб бетӀергун цадахъ. Гьединго жинца каки чурулев чияс чурилила кӀиябго гӀингун цадахъ. Гьединго каки чурулев чияс гьумер чурулаго, доб габуралъул кӀиябго хьибил, кӀиябго рагӀал, гьеб кӀиябго рахъалги чуризе суннатаб бугила гьединан гъуррат халат гьабилила, гъуррат гьумералъул чуризе тӀадаб бугеб бакӀалдасаги тӀадехун чуризе гьединан халат гьабун чуризе суннатаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإطالة تحجيل بأن يغسل مع اليدين بعض العضدين ومع الرجلين بعض الساقين». Гьединго тахӀжил халат гьабизеги суннатаб бугила. ТахӀжил щиб жойин абунани, инсанасул черхалъул рагӀал лъалабазда ругелщинал лугби, кӀиябго кверги кӀиябго хӀетӀеги. Гьеб кӀиябго корги кӀиябго хӀетӀеги чуризе бихьизабураб тӀадаб къадаралдасаги цӀикӀкӀун чуризе суннатаб бугила. Нехеца абуна кӀиябго коралъул гӀункӀрукӀ бакӀалгун цадахъ чуризе тӀадаб бугин абун. Доле долдаса тӀадехунги чуризе суннатаб бугила. Кин гьеб Зайнуддиница абулеб буго, баян гьабулеб буго. Дов каки чурулев чияс, жинца корал чурулел ругонани, дов кӀиябго коргун цадахъ, жинца кӀиябго гӀазудалъул цо бутӀа чурилелла, бащдаб чурилелла, гӀазуд щи жойин абунани, доб гӀункӀрукӀ бакӀал абунани нехеца гъежалъул кӀичӀвалеб бакӀал, долдаса тӀадехун кӀигъежалда щвезегӀан бугеб бакӀалда, гьагъал гьоркьоб бугеб бакӀалде гӀазуд абула. Гьеле гьеб гӀазуд, гьеб гьоркьоб бугеб бакӀалъул цо бутӀа бащдагӀаги чурилела гъеж чурулев чияс, кӀиябго гъеж чурулев чияс. Гьанже кӀиябго хӀетӀе чурулев вугонани каки чурулев чияс, дос чурилела кӀиябго хӀетӀегун цадахъ, гьинкӀун цадахъ чурун хадуб, добгун цадахъ жинца чурилела махӀабазул цо бутӀа. МахӀабазул цо бутӀа чурилела, гьелда абулела тахӀжил халат гьабин абун. Ай, инсанасул къаркъалалъул рагӀал лъалабазе хӀатӀалги, цинги коралги жинца халат гьабун бихьизабуралдаса тӀадехун чури абун. Гьединан чурилела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وغايته استيعاب العضد والساق». Гьанже доб нехеца абуна, гъурратги халат гьабизе суннатаб бугин абун, тахӀжилги халат гьабизе суннатаб бугин абун. Ай, гъуррат нехеца абуна, гьумералъул бихьизабураб бакӀалдаса тӀадаб къадаралдаса цӀикӀкӀун чуризе суннатаб бугин абун, гьединго тахӀжил абуна нехеца кӀиябго коралъулги кӀиябго хӀетӀеялъулги бихьизабураб тӀадаб къадаралдаса чуризе, тӀадехун чуризе суннатаб бугин абун. Гьеб чурулеб къагӀидаги нехеца суннатаб къагӀида гьабсагӀат бицана. Гьанже доб суннатаб къагӀидалъул, доб гьумер чуриялъулги, гьединго кӀиябго хӀетӀеги кӀиябго кор чуриялъулги бищун рагӀа-ракьанде щвараб къадарин абунани, гӀаммабун гьаб гъежалъул кӀичӀалеб бакӀалдаса кӀигъежалда щвезегӀан чури бугила. Гьединан гӀаммабун чурилела дособ. Гьеб бугила камилаб къагӀида чиясе доб кӀиябго гъеж чуриялъулги, кӀиябго хӀетӀе чуриялъулги камилаб къагӀида. Гьединго хӀатӀал чурулел ругонани дос кӀиябго хӀетӀе чурулагун жинца махӀаби гӀаммабун доб коленалде щвезегӀан чурилела, гьединан рагӀа-ракьанде щвараб бугила доб суннатаб жо коралги хӀатӀалги чуриялъулги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وذلك لخبر الشيخين إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء». Щай доб гьумералъул бихьизабураб къадаралдаса, тӀадаб къадаралдаса цӀикӀкӀун чуризе суннатаб бугебин абунани, гьединго хӀатӀазулги коразулги тӀадаб къадаралдаса тӀадехун чуризе суннатаб бугебин абунани, Муслим, Бухариясулги кӀиясулго кьучӀал хӀадисазул бицунеб тӀехьалда жаниб бугеб хӀадисалъе гӀоло аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Жиндир умматалдехун къиямасеб къоялъ ахӀулила, цинги алжаналде лъугьайин абун ахӀулила, жодор гьумералги, жодор цинги хӀатӀал, коралги хъахӀалги рукӀун ругеб хӀалалъ каки чуриялъул асаралдасан, жодоца рагӀа-ракьанде щун каки чури гьабун, гьединан жодор гьумералги, цинги хӀатӀал, коралги хъахӀал рукӀунела, гьединан гьумерги хӀатӀал, коралги хъахӀал аварагасул уммат нуж алжаналъуре лъугьайин абун къиямасеб къоялъ ахӀизе бугила». Гьелъие гӀоло суннатаб бугила доб гьумералъул бихьизабураб тӀадаб къадаралдасаги, гьединго корал хӀатӀазул бихьизабураб тӀадаб къадаралдасаги цӀикӀкӀун суннатаб бугеб чуризе. Гьелдаса хадубги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل». Щив чи вугонигин, абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужедасан цониги чиясда жиндир хӀалкӀун, жинца жиндирго гъуррат, ай гьумералъул бихьизабураб тӀадаб къадаралдаса цӀикӀкӀун чуризе хӀалкӀун, гьес гьеб чурейин абейила, гьабейин абейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «زاد مسلم وتحجيله، أي يدعون بيض الوجوه والأيدي والأرجل». Доб нехеца абуна, Муслимилги Бухариясулги кьучӀаб хӀадис хъвараб тӀехьалда жаниб гъодинаб куцалда аварагасул умматалда ахӀулин абун. Аварагас абуна доб хӀадисалда жаниб, нужер щив чи вугониги жинда хӀалкӀун жинца жиндирго гьумералъул тӀадаб къадаралдаса цӀикӀкӀун чуризе, гьеб гьабейин абун. Гьанже Муслимица жиндирго СахӀихӀул Муслим абулеб хӀадисазул кьучӀаб тӀехьалда жаниб тӀаде цӀикӀкӀинабунила, долде тӀадеги бихьизабураб гьумералъул тӀадаб къадаралдаса цӀикӀкӀинабун чурейин абураб аварагасул гьеб рагӀиял тӀаде Бухарияс жиб бицараб, долде тӀаде цӀикӀкӀинабунила, щив чи вугониги нужедасан жиндир хӀалкӀун жинца жиндирго жиндирго квералги, гьединго хӀатӀалги тӀадаб къадаралса цӀикӀкӀун чуризе, гьединан гьабейин абун Муслимица цӀикӀкӀинабунила. Ай, къиямасеб къоялъ ахӀулила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда нуж алжаналъуре рехьуайин абун, нужер гьурмал хъахӀалин абун, гьурмал хъахӀал аварагасул умматин абун, гьединго квералги хӀатӀалги хъахӀал аварагасул уммат нуж алжаналъуре рехьуайин абун гьединан ахӀулила. Гьелдаса хадубги Зайнуддинеца хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويحصل أقل الإطالة بغسل أدنى زيادة على الواجب. Нехеца абуна суннатаб бугин абун, доб гъурратги тахӀжилги бихьизабураб къадаралдаса гьумерги гьединго кӀиябго кверги кӀиябго хӀатӀалги чуризе, тӀадаб къадаралса чуризе суннатаб бугин абун цӀикӀкӀун. Гьеб суннаталъул гьеб халат гьабун цӀикӀкӀун чуриялъул бищун дагьаб къадар чиясе щвелелила, дос гьумер чуриялъулги, кӀиябго квер чуриялъулги, кӀиябго хӀетӀе чуриялъулги тӀадаб къадаралдаса дагьаб жо цӀикӀкӀун чуриялдалъун гъосие суннат хӀасуллъулила, щолела. Мисалалъе босун, гьумералъул нехеца абуна гӀеблъухъе гьаб кӀиябго гӀиналъул гьаб лъутӀ бугеб бакӀалде щвезегӀан чуризе бугин абун, гьаб лъутӀ чурананигицин чиясе доб суннат хӀасуллъулила, щолела. Гьединго квералъул нехеца абуна тӀадаб бакӀал бугин абун, гьаб гӀункӀрукь бакӀал бугин абун, гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ чури бугин абун. Гьеб гӀункӀрукь бакӀалдаса цо дагьаб жо тӀадехун чуранани, гьесие суннат хӀасуллъулила, щолела. Гьединго хӀатӀал чурулаго нехеца абуна каки чуриялъул тӀадаб жо бугин абун, хинкӀун цадахъ чури бугин абун. Доб хинкӀалдаса цо дагьаб жо тӀадехун чурананигицин чиясе суннат хӀасуллъулила, щолела. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: وكمالها باستيعاب ما مر. Гьанже доб гьумералъулги, кӀиябго квер чуриялъулги, кӀиябго хӀетӀе чуриялъулги бищун камилаб къадарин абунани чуризе суннатаб, нехеца бицараб куцалда гӀаммабун, доб кверал чуриги бугила, дол хӀатӀал чуриги бугила гӀаммабун, кин щвезабилебин абунани, кӀигъежалде щвезегӀан чурила кӀиябго гъеж. Гьединго хӀатӀалги коленалде щвезегӀан гъодинан чури бугила, гьеб буго камилаб къагӀида квералги хӀатӀалги чуриялъулги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, والحمد لله رب العالمين.